Que la paix soit sur toute l'humanité en entier. Mo topik azordi se kouma li inportan pou fer self-examination, self-reflection tanzantan. Self-examination and self-reflection, se enn aspe pou nou sanz nou, pou fer nou vinn pli efektiv and productive. E pou nou kone si nou enn fixed mindset ou growth mindset. Ki mo pe mean by fixed mindset, se enn personn ki ena enn fix mantalite. Se enn mantalite ki fix, ki stone, ki insanzab. Li panse li enn meyer, lafason ki lapersonn ankadre so mind. E li project dan sa fason la, kouma li stone, li pa sanze, li fix. Me lot, growth mindset, se enn mantalite ki kiltive de tanzantan, ki pans de touzour pou progrese, aprann, kiltive de swamem. Me dimoun ki ena enn mantalite de progresion, li touzour strong. Mem enn difikilte tous li, mem enn failure dan so travay, mem enn boul rouz aparet, li pou find a way out pou so problem, li pou trouv solision. E li ena sa ability la pou rod solision. Si mem bizin sanz li, li touletan ena enn ler de pasians, kalm pou deal avek le problem. Li reflesi avan li reazir. Li enn personn de pozitiv. Me kone nou tou ena nou febles. Nou ena enn pwin ki feb e for. Me growth mindset, li about, li achieve so competence. Li learn pou viv pli efektiv. Li developing, li cultivating. Kanmem si bizin sanz li, li sanz lesoz pou li adapt dan new sitiasion, pou deal avek so problem. E osi, li pou trouv so failure kouma enn feedback apropo so performance. Li pran aksion pou sanz limem, pou adapt limem dan new sitiasion ki aparet. Li pa ziz so personalite, so potential e so value. Growth mindset, li pli enjoyable person. Li explore lesoz. Li pa sensible avek kritik. E li pa soufer, li pran kritik la pou li vinn pli for. E li find a way out. Me fixed mindset, se enn personn ki aim pou validation. Li pou prouv limem ki li ena rezon. Me kan failure tous li, me kan failure tous li, li lost confidence e li blame. Li panse li enn bon mathematic person, li enn sport person, li panse li enn morning person, li panse li enn best caring, loving and compassionate person. Sa mantalite la, li kouma enn stone, insanzab, li mem dir pou sanze. Samem ki li inportan pou nou check nou mantalite from time to time. Nou cheke si pa nou enn fixed mindset ouswa nou enn growth mindset. Me li pa inposib pou sanz from fixed mindset to growth mindset. Fer ou self-examination, self-reflection. Me fixed mindset ki pa dezir pou sanze, li ena enn fixed mindset, li finn ankadre sa dan so mind. Se enn fason li ziz lezot pou so failure. E li donn lord, li enn boss, li perfect. Me kan lesoz turn wrong, vedir lezot so fot. Fixed mindset, li pa islamik sa. Kouma Allah finn anvway bann profet, mesaze, pou ansegn limanite, pou zot kit zot vie labitid, pou viv lor enn semin de boner, de sikse. Me enn fixed mindset, li blame game. Li negative person. Li refuse to apologize. Li push people away. Me fixed mindset, li enn blame game, li enn negative. Me kouma nou, mizilman, nou kone, ouvertir de Koran, se Soura Fatiha. Kot Allah dir, Alhamdulillah, remersi le Bondie, remersi Bondie. Tanzantan, si nou remersi Bondie, nou ena enn lakaz, nou ena enn twa lor nou latet, nou ena manze dan nou lakaz, nou pe viv lavi lape, nou pena tirbilans ki pe disturb nou, nou ena enn fami, nou bizin grateful, nou bizin deliberate gratitude. Pans touzour kiksoz pou nou remersi Bondie e remersi lezot dimoun ki fer kiksoz pou nou. Sa li enn kwalite ki si nou pou ena li, nou pou viv ere. Nou bizin aprann pou remersi dimoun osi. Nou remersi Bondie, nou remersi dimoun. Tanzantan remersi, tanzantan remersi sak dimoun pou so servis. Nou'nn al enn laboutik, li'nn ofer nou nou komision. Dir li mersi. Pa akoz ki nou pe pey li, nou pe sagrin pou dir li mersi, bay. Nou bizin vinn enn dimoun, enn fason, nou bizin viv enn fason kot nou fer tou dimoun feel happy, feel respect, feel value, parski nou kontan pou nou gagn respe, nou kontan pou nou gagn nou value, nou kontan pou dimoun respekte nou. Nou pa abes dimoun, respekte. Tou dimoun ena so own self-esteem. So self-esteem, napa bles self-esteem lezot. Nou bizin respekte lezot. Nou bizin ofer, apresie tou servis ki nou gagne. Remersi, res remersi. Nou bizin pans progresion, grow up, grow up. Si nou grow up, nou pa sa bosi dan lakaz. Be compassionate, be compassionate dan lakaz, dan ou lavi personel, dan ou lavi profesionel, dan lekol, dan travay, dan kot nou ale. Nou pa bizin net kritike, nou pa bizin net fer vilin. Vinn enn dimoun soft. Nou bizin vinn enn bann smart guy, parski nou kontan servi smart stuff. Nou bizin vinn smart. Nou bizin pa fer wadir bos. Mem nou amenn larzan dan lamezon, napa fer sa kalite bos la. Vinn enn loving person, enn caring person, enn compassionate person pou nou fami. At the end, ou pa pou trouv ou inn ariv dan enn difikilte tousel. Si ou fer sa self-examination la, ou pou trouve, si mo ti adopt sa ti atitid la, mo ti donn enn helping hand dan mo lakaz, dan mo travay, zordi mo ti pou trouv mwa dan enn meyer pozision. Nou bizin express gratitude. Nou bizin be grateful. Nou bizin, kan nou pou ofer sa, nou zanfan pou aprann. Nou pa kritik dimoun. E kan nou gagn problem avek enn dimoun, nou pa bizin kontigne bonbard li. Ena mem li kontigne bonbard li mem lor public platform, sipa lor Facebook. Kontigne avoye, kontigne met bann mesaz kot fer lezot dimoun get down. Nou pa la pou fer dimoun get down. Nou la pou eleve dimoun so rank. Nou la pou fer dimoun feel happy, feel respect. Nou bizin check nou mantalite. Nou mantalite ki nou bizin cheke. Nou bizin kone si pa nou fix ouswa nou enn growth mindset. Nou bizin check nou mantalite. Nou bizin check nou mantalite, nou bizin kone si fer nou pe fer dimoun feel, nou pe ofer respect, parski nou kontan pou gagn respect. Evidence suggests, kan nou tro praise nou zanfan pou so talents, li happy. Li happy pou enn ti mama mem. Me kouma enn failure, enn failure tous li, li perdi confidence. Li panse li lack of talents. Li enn failure. Sa se enn fixed mindset. Me plito nou praise nou zanfan. pou so zefor ki li pe azoute dan so travay, so hard work ki li pe travay alekol, ou dan so ti travay ki li pe fer, so ti add-on apre travay, apre lekol ki li pe fer. Nou apresie li, nou praise li pou so zefor, so zefor ki li pe invest. Sa fer li conscious ki so zefor ki li pe fer, li pe rekolte delavan. Sa fer li, kan ou pe kontigne dir li sa, li pe train so mind pou ki li vinn enn dimoun ki growth mindset. Li pou kiltive tanzantan, li pou check, li pou conscious pou so zefor ki li pe add dan so letid, pou so zefor ki li pe add dan so travay, so zefor ki li pe add dan so lakaz, li pou kone ki li pe al delavan, li pou ena enn lot kalite approach sa zanfan la. Apresie, praise ou zanfan lor so bann zefor ki li fer, lor so bann hard work ki li pe travay. Linn vini, li montre ou so papie lekol. Ale dir li, pet li laba, pran li, dir li, mo apresie. Praise li, linn fer enn good job today. And tomorrow bring more. Nou bizin ena, nou bizin. Me growth mindset, li enn dimoun ki pli enjoyable. Li enn dimoun ki pli happy. Li kapav ena enn problem, me li enn dimoun li happy. Li pa pou al tom dan bann kiksoz ki pa pe marse. Reprogram your mindset. Be optimistic. Napa res sa mantalite fix la. E kone, fix mantalite, li pa enn islamik. Li pa islamik, sa fix mantalite. Kone sa, li pa fix mindset, li pa islamik. Nou bizin kiltive. Depi nou dernie zour, nou pou ena pou aprann, pou amelior nou quality life, pou amelior nou fason. Nou pou res aprann mem. Nou pa dir ki nou fini aprann. Toulezour, nou ena new soz a aprann, day by day. Nou koumsi nou science, nou kontigne fer nou bann new research, new experience, me touletan panse, kone, nou bizin fer first step. Anmemtan, nou fer first step e apre nou demann Bondie. Nou demann, nou fer dwa. Me, pa, kone, par lexanp, nou loto, so larou inn plat dan lari. Nou pa kapav asiz dan nou loto, nou kriye dimoun par lafenet, "E vini, please, mo pe bizin ed." Ou dir li ouver ou box, ou dir li, tir ou lakle, sanz ou larou. Li pa marse sa. Ou bizin sorti dan ou loto, ouver, koumans travay la oumem. A se moman, kan enn dimoun pe pase, ou demann li enn ed. Me ou pa kapav asiz dan ou loto, hein, ou kit tou koumsamem, ou dir, kriye dimoun, ou dir, "Mo larou inn plat, sanz li." Non, li pa marse sa. Nou bizin fer first step. Kone nou bizin fer first step noumem. Nou destin li dan nou lame. Si nou anvi leboner, si nou anvi gagn respe, si nou anvi et onore, nou bizin fer sa first step. Check nou mindset. Check nou mindset. Kapav, mintnan ou pou al kone ki kalite mindset ou ena. Ou ena enn mindset leader, ouswa ou ena enn mindset boss. Enn leader, li ena all about nurturing growth mindset. Me boss, li about judge, believe, fix. E limem boss. Great leaders are made by themselves rather than external. Mo repet sa ankor. Great leaders are made by themselves rather than external. Vedir, oumem ou pou fer ou vinn enn great leaders. Ou pa bizin vinn bos dan ou lakaz, dan ou travay, kan ou bosi, ou pou toultan, toultan, ou pou anvi, ou pou dominn lezot. Ou pou ena enn atitid kot ou pou put dimoun down. Ou pou blame lezot pou ou problem. Nou bizin sanz sa atitid bos la. Nou vinn enn growth mindset. Premierman, nou pou bizin check nou mindset tanzantan. Sipa nou fix ouswa nou growth mindset. Dezieman, nou offer gratitid. Nou remersie. Nou remersie Bondie, nou remersie ninport kiseswa kan li ofer nou so servis. Mem nou pe gagn ver dite avek nou paran, nou dir li mersi, nou apresie, nou dir li li bien bon. Mem si sa kout la manze la ena enn tigit disel for, nou pa bizin blam li, arive sa. Kone nou tou ena nou pwin for, nou pwin feb, nou tou, nobody is perfect. Net nou bizin ena enn kalite approach pou ki nou viv dan latrankilite. Nou viv happily. Nou pa bizin viv enn lavi kot nou met dimoun down. And actualize it li. E mo espere zot tou pou trouv leboner, lesikse. Ena, mem dan nou travay osi, kan ou pe travay, si bos la inn arive dir ou sa fason ki ou'nn fer sa travay la, li pa bon, be ou pa kapav fer li dan ou fason, ou pe travay kot li. Ou bizin swiv so polisi, so prosedir, ou bizin swiv. Ou bizin ekoute. Si li dir ou pran lesel pou tir enn kiksoz lao, pa vedir ou avoy enn baton ris li, ou tir li, ou dan ou follow so rule, ou bizin ekoute, parski kan li'nn fire ou, lerla ou pou ale, ou pou al koz so koze, ou pou al dir, "Wi, li'nn fire mwa, sesi, sela, sesi, sela." Non, ou bizin ena sa mantalite kot ena kooperasion. Nou bizin ena enn mantalite kot nou fer nou self examination, pou nou al kone eski nou pe grow up ouswa nou pe res anplas, nou stone, nou pe panse seki nou pe fer la, se best. Non, nou bizin vinn enn mantalite kot nou cultivate. Nou fer nou vinn pli meyer. Nou pa kapav kil alaryer. Mem enn profeser, li dan lekol, li get paid pou li teach sa bann zanfan la. Li so teaching, me apart si li zis li trouve si enn zanfan li enn slow learner dan so klas, li trankil, li bizin pran sa zanfan la as consideration, parski sa zanfan la, li pe bizin support la. Li pa kapav dir, sa, li pa enn vorien, sa, al deryer, to pe perdi mo letan la, pa asiz devan, al par deryer dan sa dernie ban la. Non, non, ou pe fer erer, ou pe damage sa zanfan la so lexistans, ou pe damage li, ou pe get li down, li ena enn self-esteem sa zanfan la. Ou bizin pran tou sa la an konsiderasion, parski si, me si zis learn to call sa zanfan la, ou have a chat avek li, and then fason, maybe li ena enn problem dan lamezon, kot li pa pe kapav cope, li pa pe kapav, li pe asize dan klas, wi, me li zis physically li la, me so mind napa la, so mind li lamezon, ouswa so mind li elsewhere. Bien, ena kikenn pe bullying twa, ou bizin conscious. Kan ou pe teach dan enn klas, ou lizie bizin lor ou zelev, ou bizin ena enn conscious ki sa zanfan la, eski tou sa zanfan la pe tande, ouswa enn isi, li kapav dan klas, me so lespri elsewhere. Ou bizin kone ki kalite stratezi, nou pa zwe avek lavenir zanfan. Nou bizin apel li, koz avek li, enn ti parol ki nou pou dir li, enn ti zoli mo ki nou kapav dir sa zanfan la. Eski to ena enn problem? Eski tou korek? Eski to bizin enn extra help? Kot mo pou kapav ed twa? Kot to pe trouv to difikilte? Kot to ena difikilte, si to ena difikilte, dir mwa, mo pou ed twa. Pa pe kos ou nanye, pa pe kos ou nanye. Ou pa pe perdi ou, pa dir ou letan, time is money. Napa get zis time, nou bizin get quality, quality service ki nou pe deliver. Nou bizin get quality service ki nou deliver. Me nou service ki nou deliver, nou bizin conscious ki nou pe fer kiksoz pou nou elevate elevate lezot zot grad, nou pe elevate lezot so mood, nou pe elevate lezot zot self-esteem. Nou pa la pou get dimoun down. Mem enn zanfan, li ena so self-esteem. Samem ki nou dir li bien, bien inportan sa, parski enn zanfan, kan li dan enn klas, se sa so lavenir la. Ou bizin conscious kan ou pe ed li. Ou bizin pa servi bann mo vilger kan ou dir li, "Twa, to enn vorien, twa, al laba, pa rantre, asiz twa laba, aret disturb mwa." Mem ena klas, mo'nn trouve, ena profeser, kot zelev lev lame, "Teacher, mwa pe konpran." Me profeser la dir, "Twa, sa kout to mem ki pou lev lame? To pa konpran mem, toultan to pa konpran mem." Non! Okontrer, li, li pe lev lame, li pe poz kestion, me ena lezot ki pa pe konpran sa mem nimero la la. Me lezot pe benefisie par so lev lame. Nou bizin conscious, nou bizin kone servi nou mo. Kan nou enn profesionel, nou pe travay, nou bizin keep nou up, update noumem. Nou pa kapav kil alaryer. Nou bizin conscious ki kalite, ki kwalite servis nou pe deliver. Nou bizin kone, par checking nou bann mindset, nou pou al kone nou enn stone, nou enn stone, nou enn top, nou enn teacher top, nou ena kwalifikasion. Savedir nou pa pou kapav abes nou pou apros enn zanfan pou demann li, eski to bizin ed? Ou kapav zanfan la linn vini san manze. Kapav zanfan la linn vini dan lekol san manze, so mind napa la, so mind pa pou kapav la, parski li pa'nn have a breakfast, kouma li pou kapav asize pou akimile dan sa klas la? Me normalman, li pou down, li pou low. Me ena zanfan ki li perdi letan. Me sa isi, ena bann lezot stratezi ki nou kapav flat sa zanfan la, nou dir li kouma, to kone, twa to enn best twa, si to zis azout inpe letan, to aprann, e mo sir to vinn pli best ki zot tou dan laklas la. To donn li enn kalite ankourazman kot sa zanfan la pou arive, pou feel ki wi, mo profeser avek mwa, mo profeser pe flat mwa, pe dir mwa ki mem mo kapav vinn pli best ki tou mo kamarad. Me sa, li enn ankourazman. Nou bizin ena sa bann mantalite la. Me aster student osi, bann zelev osi, nou bizin kone nou vinn dan sa klas la isi pou nou aprann. Nou vinn dan sa klas la osi, isi pou aprann. Nou pa vinn la pou boufonn profeser. Nou pa vinn la pou boufonn lezot zelev. Parski nou zelev, nou bizin kone kan nou vinn la dan lekol, sa profeser la, boukou letan, boukou zefor linn fer pou li arive gagn enn kwalifikasion, pou li debout dan sa klas la isi, pou li travay avek zot. Zot bizin ena respe pou sa profeser la. Mem enn zanfan, mem ou bizin kone, ou bizin kone ki ou bizin respekte legran. Nou bizin respekte sa profeser la, parski sa ledikasion ki li pou donn nou demin la, zordi la, demin li pou enn gran zouti pou nou. Profeser la, li pou res profeser, me nou, si nou aprann, nou take away seki sa profeser la pe donn nou, demin nou pou vinn le best, maybe we get higher qualification than the teacher. Nou bizin respekte nou profeser. Nou pe al lekol, nou bizin met dan nou latet ki nou pe al lekol pou aprann, pou take away, pou vini, pou fer nou vinn best. Nou pa kapav al lekol pou abiz nou profeser. Nou pa kapav al lekol pou nou abiz nou bann zanfan ki ena toutotour nou, ouswa pou bullying nou kamarad, ouswa pou donn nou kamarad nickname, ouswa nou bat nou kamarad. Tou sa bann mantalite la, nou bizin sanze. Mem nou enn zelev, nou enn dan ti klas, nou bizin kone asize. Eski mo pa gagn drwa pou asize pou fer domine avek mo profeser? Mo pa gagn drwa al lekol pou mo bat mo kamarad. Mo pa gagn drwa al lekol pou mo zour gro gro betiz. Non, mo bizin fer mwa vinn top. Mo bizin fer mwa, mo bizin ena enn dignite. Si twa zelev, to fer bann vilger, to fer bann move kiksoz dan lekol, se tomem ki pe gat to imaz. Se tomem ki pe tarnish to image, pa personn. To bizin pran to destin dan to lame e fer to self-examination, to pou al kone kot to erer. Arete blam profeser pa pe montre, arete blam paran pa pe azout zefor lor zot. Non, to bizin pran to destin dan to lame. Depi tipti mem koumanse kone, mwa, mo pe al lekol pou mwa al aprann, mo pe al lekol pou mwa arive, fini, mem enn goal dan to latet, to anvi vinn enn dokter, to anvi vinn enn lapolis, to anvi vinn travay tel plas, to anvi vinn enn superstar, me to bizin fer to hard work, to bizin travay. Napa al anbet twa avek bann kamarad kot pou al fini twa. Mem nou enn paramedik, nurse, kan nou ena nou pasian ki vini dan lopital, nou bizin ena bann bon fason parle, nou bizin kone sa dimoun la li malad la, nou servi bann zoli mo, nou servi bann zoli mo kot dimoun la li gagn soulazman, li kone li gagn soulazman, premie li fini gagn soulazman dan fason ki ou'nn azir avek li la, dezieman ou pe donn li enn remed saykolozik, li'nn fini vinn stable la pou li gagn gerizon, parski li bien inportan sa. Kan ou enn nurse, ou bizin kone kouma ou, ki kalite mo ou pou servi avek ou pasian. Ou pa la pou dir brit brit. Ou bizin kone kouma ou pou deal avek piblik. Ou bizin, sirtou bann dimoun ki travay dan piblik, lor kesie, lor tousala, nou bizin ena bann mantalite. Li bien, bien vilin sa, ou ariv dan enn plas piblik, kot ou pe ale, dimoun la, li travay dan piblik, en, me li pena enn bon fason pou li azir avek sa bann klian ki ena toutotour li la. Li bles dimoun, li bien vilin. Kot nou bizin ena bann self-examination, kone ki sa fason, si nou vinn soft dan nou lakaz, nou pou soft dan nou travay, nou pou soft wherever nou ete. Nou bizin kiltive nou mantalite. Nou mantalite, li extra inportan pou nou fer sa self-examination la. Kan nou mantalite pou bon, nou karakter pou bon, nou pou ena enn good dispozision. Mem enn zenes, li bizin fer so self-examination tanzantan pou li al kone kot so bann erer. Li pa net zis blame lezot pou so failure. Li pa mem zis blame lezot ki pe fer li ditor, ki li pa pe gagn respe, ki li pa pe happy kot li ete. Li bizin cheke, chek, fer lexame de konsians pou li al kone kot li ete, kot li pe stand, eski limem ki so erer, ouswa so paran, ouswa so profeser, ouswa kot li pe travay. Parski twa zenes, to osi to ena to prop responsabilite. To bizin assume to responsabilite. Toward to fami, dan to lekol, dan to kolez, to bizin pran to responsabilite. Si to ena kiksoz ki dan to latet ki pa pe mars bien, napa net gard li andan kot li pe fer twa ditor. Kan to pe ena kiksoz ki pe fer twa ditor alinteryer, to ena enn hate, to ankoler, to ena kiksoz ki pe manz to latet, ki pe fer twa ditor alinteryer, to bizin koze, to bizin pran letan, rod enn dimoun ki to fer konfians. To koze, to tir li dan to alinteryer, to pa net garde akimile, apre to vinn enn viktim. Non, to bizin koze. To bizin koze. Si kikenn pe bullying twa dan lekol, to bizin koze. To bizin trouv enn letan pou to dir to paran, mo, tel zafer pe ariv mwa, tel zafer pe ariv mwa, tel dimoun pe swiv mwa, tel dimoun pe text mwa, tel dimoun pe bonbard mwa. To bizin koze. Si to pa fer to paran konfians, enn fami, enn pros, enn fami de pros, to bizin koze. Napa net garde akimile, apre kiksoz vinn grav. Non, to bizin koze. E cheke, atansion, to mem to ena kit erer ki to pe mal azir avek kikenn. Kone, cheke. E mem paran osi, kan so zanfan pe paret ki inpe tris, li dan enn kwin, gagn letan apel li, koze, koz enn fason ki li pou kapav dir alinteryer ki ena avek li, ki li pe resanti, ki fer li tris. Ekout li, donn enn zorey, napa net dir mo bizi, mo bizi, mo bizi, non. Ekoute, tande ki li pe dir, pran zenes la so parol an konsiderasion. Si ena kiksoz ki nou pa pe happy as a paran, nou pa pe happy ki seki zanfan la pe dir, servi enn bon metod pou kapav convince li, pou dir li ki sa, si to azout sa, li pou vinn pli meyer. Napa net straight away net dir non, non, non. nou. Bizin koopere, paran avek zanfan bizin koopere pou nou trouv leboner, pou nou trouv happiness dan lamezon. Si sakenn fer zot self-examination, gete sipa nou pe, ki kalite mindset nou pe servi, ouswa nou pe res stone, ouswa nou pe cultivate nou mindset. Nou bizin check li tanzantan. Mem paran, zot pou bizin koopere avek zanfan, parski zanfan ena defwa, li gard kiksoz alinteryer, sa exploz li. Me kan ou zanfan inn vinn lakaz, inn sorti, inn rantre, touzour zet enn koudey avek zot, gete, tansion linn al tom dan enn piez, gete, sipa so lizie li rouz, sipa li pe koze nerve, tou sa bann kiksoz la, bann tipti, tipti zafer ki koumanse, nou bizin, as paran, nou bizin pran kont. Si nou bann zanfan pena ki sanzman, sipa so ler rantre, sipa kouma li, ena kiksoz ki ena enn gran sanzman, fode nou donn nou letan as paran pou nou al kone, pou nou al dekouver sa, pou apre nou pa al tom dan enn difikilte kot nou pa kone kouma nou pou kapav cope avek sa difikilte la. Nou pa pou kone ki kalite mekanizm pou nou servi pou nou kapav cope avek sa sitiasion la. Me si from the beginning nou check, nou koumans a cheke, ouver nou, koumsi nou conscious. Koumsi nou res lizie ouver, nou kit enn, nou tign deryer zanfan la, bonbard li, veye kot li pe ale tro boukou enn kout, non. Ou bizin ena ou fason kot ou keep an eye on li. Keep an eye kanmem an distans, me touzour donn ou zorey a ou zanfan, ou bizin ekout li, ou bizin fer li trust ou, kot li ena difikilte, li pou vini, li pou vinn dir ar ou. Ena lamezon kot de paran, zot diskite, zot ena bann, zot diskit pou lesoz, kot devan zanfan, kot zanfan pe ekoute, e kot ena fwa, parfwa ena bann paran, li agresiv, li fret kiksoz, tousala, zanfan pe witness tou sa bann kiksoz la, e zanfan, li pa kapav tenir sa alinteryer. Ena defwa, li revok dan diferan fason. Nou bizin conscious kan nou pe deal avek nou mari dan lakaz, avek nou zanfan, nou bizin kone ena enn boundaries. Nou bizin kone ki kan nou pe diskit avek nou misie dan lakaz, zanfan li laba, zanfan pa bizin kone ki nou pe diskite. Me lafam osi, touzour nou bizin kone ki nou ena nou responsabilite dan nou lamezon, kan nou mari pa la, li ena. Me nou, fam dan lakaz, nou bizin konn nou responsabilite. Nou bizin kone kouma nou pou prezerv nou lakaz. Nou bizin kone kouma nou pou keep nou bann personal information dan nou lakaz. Nou pa share li avek tou dimoun. Nou pa share li, nou pa trust dimoun etranze pou nou share nou bann personal, emotional attachment avek dimoun. Nou bizin pa share li. Kan nou pe share li avek dimoun, dimoun pe take it for granted. E sirtou dan bann platform piblik, kot ena defwa nou chat avek dimoun, kot nou share nou emotional attachment avek dimoun. Nou bizin conscious, nou bizin check nou mindset, nou bizin pa fer bann kalite kiksoz la, kot nou pou trouve konbien menaz pe kase. Nou pe al trouve ki kantite lakaz pe kase. De nos jours, sa pe vinn enn lamod. Kot nou pou bizin conscious ar kisannla nou pe share nou personal information. Nou bizin conscious, nou bizin koumans fer nou lexame de konsians, nou bizin koumans fer nou self-examination, parski apre nou pe trouve ki kantite lakaz pe kase, kantite, kouma dimoun pe kapav vinn dan nou lavi personel, parski nou finn donn sa bann dimoun la lokazion pou nou share nou personal emotional attachment. Ki mo pe dir par personal emotional attachment? Nou tou dimoun ena difikilte dan nou lakaz, me nou bizin ena bann fason ki nou ki nou servi stratezi pou nou solv nou problem. Nou pa kapav net share li kot nou share nou problem avek bann dimoun, kot dimoun take nou for granted. Lerla nou lamezon kase, lerla zanfan ki pas mizer, lerla zanfan ki delese, zanfan ki vinn viktim, tou vinn viktim. Ki kalite social distress nou pe arive de nos jours, akoz bann sinp, sinp ti zafer ki pe koumanse, si nou pa met enn pwin a bann koumansman, kouma nou pou kapav trouv leboner? Si nou ena leboner dan lamezon, nou pou ena leboner dan nou society, nou pou ena leboner. Nou bizin koumans pou trouv leboner dan lamezon. Nou pa kapav pans touzour pou kase, nou bizin pans touzour pou ranze. E nou bizin panse ki la nou lakaz, sa se nou fami, nou responsabilite, nou responsabilite. Mem pou mari la osi parey, so madam pe travay, ouswa so madam pa pe travay, ou bizin et fidel. Toulede bizin et fidel, ou bizin share ou santiman avek ou madam, avek ou misie, me pa avek lezot, kot ou pou al explike ki problem ou ena. Sa pe vinn enn gran, gran, gran fleo de nos jours, kot boukou lakaz pe kase. Samem ki nou pe gagne pli boukou. Samem zanfan pa kapav akimile sa bann kalite distress la. E sa distress la pe vinn social distress. Li pe vinn enn kiksoz, enn gran fleo, kot li pe al fini nou lafami, nou pe trouv kiksoz ki pe vinn anba lao. Me si nou pran conscious, si nou pran conscious, nou fer nou lexame de konsians, hein, enn tipe, nou pou trouv leboner dan nou lamezon, dan nou lamezon. Me lemari, kan li rant dan lakaz, li vini, so madam pa ankor fini travay, pa ankor fini fer louvraz, li ankor koumsa. Napa tir bann comments kot pe, napa tir bann comments kot abes sa madam la. Napa tir bann comments kot dir twa matou, twa sesi, twa sela, non. Konn donn bann zoli mo, konn servi bann zoli mo pou to gagn leboner. Si to servi zoli mo, to pou gagn in return leboner. Me si to servi bann mo ki move, sa pou retourn lemaler apre. Me noumem, avek nou lame, nou ekrir nou destin. Nou bizin kone, nou bizin conscious kouma nou servi nou bann mo, kouma nou servi nou mantalite. Nou bizin kone sipa nou mantalite li fix. Kan nou amenn larzan, vedir nou, nou top. Nou ki bizin la, ki pou tou zafer, se nou. Non, nou bizin et koopere, nou bizin share la happiness, nou bizin fer nou prosin feel happy, feel respe. Lerla in return, nou gagn respe, nou gagn happiness. Nou bizin pran konsians, check nou mantalite, kot komie lakaz pe brize. Me si ti pran conscious, ti fer lexame de conscious, ti fer le self examination, ti pou al trouve, ti pou al trouve si mo ti a donn enn helping hand, si mo ti a donn, mo pa ti pe servi sa bann kalite comments la, ni a se moman, zordi mo pa ti pou trouv mwa dan enn sitiasion parey. Parski si ou tir enn move, si ou ena labitid tir bann move comments, si enn lot dimoun tir enn zoli comments avek sa dimoun la, dimoun la, li pou ena enn lot feeling. Sa vinn enn malad dan latet, dan servo, ki li madam, ki li misie. Nou bizin kone nou bann mo ki nou servi, nou bizin servi bann zoli mo. Apre, nou bizin remersie. Nou bizin express gratitude. Nou bizin fer remersie pou sak servis ki nou gagne. Mem li la, nou madam, nou pou bizin adopt sa quality la pou nou remersie. Nou bizin ena sa, sa vinn dan nou otomatik. Nou bizin cultivate sa dan nou pou nou dir mersi pou nou misie, pou nou fami, ninport kisannla. Nou misie amenn enn fi damour pou nou. Nou bizin dir mersi, nou gagn enn gato, nou gagn enn kiksoz. Me nou bizin ena enn smile, nou bizin kone ki kalite approach, nou bizin fer, on va dir, nou ankor fianse, nou bizin pa les sa lakaz la ariv koumsi de find a way out, pou pa les ena distans ant ou ek ou misie. toultan kife. Kanmem ou pe vinn vie, li toultan, li tre, tre inportan sa, pou nou kiltive sa lamitie la ansam. Pa vedir ou marye, ou zanfan pe vinn gran, ou fini vinn vie, non, ou bizin kiltive ou lamitie, ou lamour pou ou fami, parski sa ena boukou, apre 10 an, 20 an, 15 an, ou trouv menaz pe kase, kot zanfan ki pe soufer, zenes ki pe soufer, zenes ki pe al tom dan ladrog, zenes ki pe al tom dan prostitision, zenes ki pe al tom pregnant, hein, akoz ki finn ena difikilte dan zot fami. Trouv sa bann ti zafer kot komansman nou pa'nn pran prekosion, hein, a long term, sa pe vinn enn konsekwans kot nou bann zanfan, kot bann lezot, bann zenes ki pe bizin soufer sa konsekwans la. Nou bizin conscious, nou bizin conscious. Si dan nou lakaz nou happy, ya, deor, nou sosial, nou partou, nou pou happy. Nou bizin pa les laenn ogmante. Si fer ou lexame de konsians, self check ou mind, ou pou al trouve kisannla ki an tor. Hein? Laenn, se enn maladi andan nou sa. Laenn, lazalouzi, rankinn, tousala, se enn maladi ki nou ena alinteryer de nou sa. Sa bann maladi la, li detrir nou, li detrir nou lakaz, li detrir nou fami. Nou bizin eseye kontrol li. Avan ki nou pe tir bann mo, avan ki nou pe ankoler, eseye 2 minit panse, ki mo pe al fer la, hein, panse, ki petet kouma mo pe trouv lesoz, li pa sa, li pa exakteman sa. Eseye reflesi, pez enn frin, ou konpran? Parski kan enn loto pe roule, kan enn loto pe roule, ou pa kapav net arete enn sel kout, pez enn frin sek. Ou pou devire, ou pou bizin dousman ou apply ou brake, dousman apre ou tegn ou masinn. Check noumem pou ki nou viv enn lavi happily avek nou fami, avek nou zanfan. Kot ena de nouvo cases kot nou finn gagne, kot paran zot an ger, hein, ena kes separasion. Kot le mama pe donn permision so garson pou trap so papa pou bate. Me kot enn lot deziem kes la, kot garson li ale, li al vizit so paran, so papa, e papa donn permision pou bat mama. Me tousala pe vinn bann kiksoz kot nou'nn ariv ler pou check nou mindset. Kone ki nou pe fer ki so detrimental pou nou zanfan. Nou pe donn nou zanfan lokazion pou lev lame avek paran. Kan nou pe donn li lokazion pou lev lame avek paran, me demin li pou tourne, li pou lev lame avek noumem. Nou bizin be conscious, nou bizin kone ki kiksoz ki nou pe fer. Nou bizin, inn ariv ler pou nou check nou mindset. Si nou fer lexame de konsians, nou fer nou self-examination, nou pou al kone si nou enn fixed mindset ouswa nou enn growth mindset. Li tre, tre inportan. Se pou sa kan nou mizilman, nou kone sa mantalite fix la, se li pa islamik. Bondie finn anvway bann profet pou ansegn nou the science of morality, principle of conduct. Se enn prinsip de konportman konsernan pou nou fer la distinksion ant bon e lemal. Pou nou kit nou vie labitid, pou nou adopt nouvo labitid. Me si ou fer ou self-examination, ou pou kapav kit sa vie labitid ki ou ti ena la, ou pou adopt sa nouvo labitid, kot ki ou pou fer bann sanzman oumem, avek ou lame ou kapav sanz ou destin, avek ou lame ou fer ou vinn pli boner, avek ou lame oumem pou fer ou vinn pli ere. Bon, kan nou ena bann dimoun ki travay avek nou, dizon travay dan nou lekol, dizon travay avek nou, dizon travay dan nou magazin, hein, nou bizin kone kouma nou koze avek nou bann klian, nou bizin kone kouma nou pe koze avek nou bann travayer. Tousala, si nou koz bann bon fason, nou ena nou fason mersi, nou ena nou fason silvouple, nou ena bann bon fason, pa akoz nou pe pey sa dimoun la pou travay avek nou, nou dir seki nou anvi, ouswa nou repros dimoun la devan lezot dimoun. Toultan kan nou pou ena enn repros a fer, apel li dan ou biro, enn koz ar li avek, tousel, pou ki ou pa bles so santiman. Kone ki nou pa gagn drwa, nou bizin pran boukou, boukou, boukou prekosion kot nou pa bles santiman lezot dimoun. Nou tou dimoun, nou ena nou own self-esteem. Nou kontan pou nou self-esteem high. Nou pa kontan pou met dimoun low. Nou bizin be conscious. Mem nou esklav, li travay avek nou. Nou pa gagn drwa fer enn fason ki nou fer zot feel ki zot bann dimoun diferan. Nou bizin pran konsiderasion. Nou bizin bien open-minded. Se enn reminder pou nou tou. An premie, se pou mwa mem. Nou bizin fer nou self-examination pou nou al kone si pa nou pe right or wrong. Nou pou bizin fer nou self-examination e nou try nou best toulezour. Nobody is perfect. Nou tou nou ena nou erer, nou tou nou fer erer, nou tou nou koriz nou day by day, me nou try nou best pou nou fer nou vinn pli meyer. Me nou pe fer nou best e anmemtan nou demann Bondie pou ed nou, pou donn nou lagidans, pou gid nou ver lesemin drwat. E kone ki lezefor ki ou pou azoute dan lafason ki ou viv, se oumem ki pou gagn leboner, se oumem ki pou gagn trankilite de lespri, se oumem ki pou gagn trankilite dan ou lakaz, se oumem ki pa pou gagn stres, se oumem ki pou fer ou vinn pli for, se oumem ki pou kapav sanz ou destin. Ou pou nepli dir, "Kifer mo destin koumsa? Kifer mo koumsa? Kifer mwa mem?" Non. Kone, kan ou fer ou self-examination, ou pou al kone, si mo sanz lesoz, mo fer li dan sa enn fason la, mo sitiasion pou ameliore. Si mo servi sa stratezi la, mo koz enn tipe pli bien, mo fason de viv avek mo fami pou vinn enn tipe pli bien. Mo pou viv pli bien. Me nou bizin tir sa laenn, rankinn, zalouzi ki nou ena alinteryer, se enn maladi ki li destroy nou famili. Li destroy nou fason de viv. Mem sa zalouzi, laenn, rankinn, mem dan nou travay, si nou ena li alinteryer nou, li destroy nou. Nou bizin fer nou vinn soft. Nou bizin fer nou lexame de konsians. Nou bizin fer nou kone si pa nou fix ouswa nou grof. Kone nou bizin fer nou, li pa inposib pou sanz nou from fix mindset pou vinn growth mindset. Li pa inposib. Toulezour nou kapav fer lemeyer. Nou bizin pran desizion dan nou lame pou nou sanz nou. Mo espere zot tou pou benefisie par sa ti lecture la, me kone mwa osi, nou tou nou ena pou fer nou self-examination toulezour pou nou koriz nou, nou vinn pli meyer. Mo espere zot tou zot pou internalize seki mo finn koze e nou pou actualize li pou ki nou trouv leboner, lesikse dan nou pei. Mersi.